Muy bien, este es un saludo de amistad. ¡Qué bien! Haremos lo posible por ser buenos amigos. Buenos días, mis niños, ¿cómo están? Muy bien. Buenos días tengan ustedes el día de hoy, queridos hijitos, queridas mamitas. Hoy vamos a iniciar con nuestra segunda actividad del día de hoy, lunes, en nuestra semana de recuperación, nuestra quinta semana de recuperación, y vamos a trabajar el área de comunicación. Pero antes de eso vamos a comunicarnos con el niñito Jesús mediante esta linda canción que le hemos cantado durante todo el año, agradeciéndole a Él por un día más de vida, por estar sanos con nuestra familia. Jesucito de mi vida, eres niño como yo, por eso te quiero tanto y te doy mi corazón. Tómalo, tómalo, tuyo es y mío no. Tómalo, tómalo, tuyo es y mío no. Muy bien, hijitos, y de esta manera iniciamos nuestra segunda actividad. Miren, vamos a observar aquí en la pizarra qué es lo que hay. Ustedes ya las conocen. ¿Qué son? Son números, son figuras, son las vocales, ¿verdad? Son las vocales. Está la A, está la E, la I, la O y la U, ¿no? Salió la A, salió la A, no sé a dónde va. Salió la E, no sé a dónde fue. Salió la I, y yo no la seguí. Salió la O, y luego se engordó. Salió la U, ¿y qué me dices tú? Muy bien, miren, aquí están las vocales, la A, E, I, O, U. El día de hoy nosotros vamos a identificar el sonido inicial de algunas imágenes cuyos nombres inician con estas vocales que ustedes ya conocen, ya la hemos aprendido. Entonces, yo les voy a ir mostrando algunas imágenes y ustedes van a ir adivinando. Desde casita me van a ir diciendo. Por ejemplo, miren aquí, les voy a mostrar esta imagen, que es, a ver, ¿la pueden observar ahí? Que es una uva, ¿no? Muy bien, entonces, esta deliciosa uva, ¿con cuál de estas vocales inicia? ¿Con cuál es su sonido inicial de esta uva? ¿Qué vocal es? ¿Cuál de ellas? Es la U. Muy bien, es la U. Entonces lo voy a colocar aquí. La U. U de uva. U de uva. Continúo con otra imagen más. Acá tengo, miren, ¿qué es? Un elefante, trompita. El elefante trompita, ¿con qué vocal inicia? ¿Con la I? No, ¿verdad? Con la E. E de elefante. E de elefante. Otra imagen más. Miren, aquí tengo un personaje que hace es un indio, correcto. ¿Y el indio con qué vocal inicia su nombre? Con la vocal O. O de indio. A de indio. No, ¿verdad? Inicia con la I. I de indio. Correcto. Continuamos. Miren, aquí tengo un lindo avión. Ahí está, avión. ¿Este avión con qué vocal inicia? ¿Cuál es su sonido inicial de la palabra avión? ¿Es la O, la E, la U? No, ¿verdad? Es la A. Y digo, A de avión. Muy bien. Continúo con aquí. Miren, tenemos, les voy a mostrar esta imagen. Es una
olla donde mamá prepara los ricos alimentos que ustedes comen en casita. Olla. Su sonido inicial, ¿con qué vocal inicia? Con la O. Y digo O de olla. O de olla. Seguimos mostrando más imágenes. Tenemos acá una que es una iglesia, ¿verdad? Una iglesia, y vamos a colocarla. ¿En cuál de estas vocales debe ir esta iglesia? En la I. Muy bien. Y digo I de iglesia. Y continúo. Miren, tengo acá una arañita, una araña. Araña. Empezará con la O. Araña con la U. Araña con la E. Araña con la A. A de araña. Muy bien. Y continúo. Miren, aquí tengo un lindo enano. ¿Con cuál vocal empieza? Con la E de enano. Entonces lo coloco acá y digo E de enano. Continúo. Miren, aquí tengo. Esta es una uña. Uña. ¿Con qué vocal inicia la palabra uña? Con la vocal U. Y digo U de uña. Ahora continúo, miren. Acá tenemos un lindo oso. Oso. ¿Con cuál vocal empieza? A ver ustedes, hijitos. Ustedes son súper inteligentes y ya reconocen cada una de las vocales. Estamos recordando nada más, ¿ya? Entonces inicia con la vocal O. O de oso. O de oso. Muy bien, vamos a continuar. Aquí tengo un árbol. ¿Con qué vocal inicia este árbol? Árbol. Inicia. Miss Berta inicia con la A. Y digo A de árbol. Y continúo con, miren, aquí tengo un erizo. Erizo. Erizo empieza con la E. Y digo E de erizo. Y continúo con este. ¿Qué será? Es un imán. Imán. ¿El imán con qué vocal inicia? ¿Cuál es su sonido inicial de este imán? Es la I. Y digo I de imán. Muy bien. Y continuamos acá. Miren, tengo un número. ¿Qué número es? 1, ¿verdad? 1. Este número 1, ¿cuál es su sonido inicial? ¿Con qué vocal inicia? Con la U. Y digo U de 1. U de 1. Y continuamos acá con la, miren, aquí tengo una oreja. Inicia con la vocal O. O de oreja. Hijitos, miren, como ustedes ven, hay muchas imágenes cuyo sonido inicial va a empezar con estas vocales que ya hemos aprendido. Nosotros los vamos a trabajar cuando estemos en directo desde nuestra plataforma. Hijitos, nos vemos hasta el día de mañana. Muchos besitos, cuídense, mis amores.